Ndabasuje cyane nanone ke nongeye kubaha ikaze hano ku Ibendera TV, ikaze kandi bwo muri aya makuru n'amakuru yo kuri uyu wa gatanu tariki 25 Mata muri uyu mwaka wa 2025. Muri aya makuru turaza kwibanda mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Turababwira yuko uyu munsi amasezerano agomba gushyirwa ku rupapuro hagati y'igihugu cy'u Rwanda ndetse na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, n'amasezerano ahagarariwe na Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Turababwira abari buhagararire ibi bihugu byombi muri aya masezerano, turaza kandi no kurebera hamwe ibivugwa muri aya amasezerano. Ibi turabyinjiramo ku buryo burambuye. Turababwira kandi ko agahenge muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo kari kumvikanwaho hagati y'iyi leta na AFC M23 karimo guhonyorwa. Turaza kurebera hamwe ngo karimo guhonyorwa nande, turaza kurebera hamwe ngo karimo guhonyorerwa he. Ibi byose turabyinjiramo twinjira ku mirongo y'urugamba birumvikana. Turababwira kandi ko Kaziba muri Kivu y'Amajyepfo n'ubundi urugamba rwambikanye, ndetse magengo yatuvugana bishoboka ko rwose Kaziba ishobora no kuba yaba yafashwe yose n'abarwanyi umutwaye 23. Ibi turabyinjiramo turebe uko imirwano twinjira muri studio uko imirwano yari imeze, aho byari bigeze. Ibi byose turabyinjiramo hano ku Ibendera TV. Ngibyo rero ibikubiye makuru tugiye kugarukaho hano ku Ibendera TV. Turaza kandi kubabwira ko Sadek baburiwe irengero mu mujyi wa Goma. Uribaza ngo izi ngabo za Sadek ziganjemo abanyatanzania zaburiwe irengero byatewe n'iki? Biturabyinjiramo ku buryo burambuye. Kaze rero muri aya makuru aho muherereye mwese mu bice murimo, mu buzima muherereyemo, yaba abari mu buzima bwiza, yaba abari mu buzima butari bwiza nk'abarwaye n'abandi, mwese mwihangane. Ubundi na makuru ku Ibendera TV kanya angiye kuza tuyinjiramo ku buryo burambuye. Ikaze nanone nashimira amwe mwakoze subscribe ku Ibendera TV. Birumvikana ubwo niba utari wakora subscribe ku Ibendera TV nyaruka witerekeho, hanyuma kandi wibuke no gukora kuri ako kantu kameze nk'inzogera bakita asinye dora notification. Ikaze rero kuri mwese. Aya makuru ni munyemerere tuyahere mu masezerano byitezwe ko agiye gusinywa hagati ya Leta y'u Rwanda na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Kuri uyu wa gatanu tariki 25 Mata muri uyu mwaka wa 2025, birumvikana ku isaha y'isa 8 z'i Kigali mu Rwanda, urupapuro ruraba rurambitse ku meza imbere y'abagabo batatu. Oya, ni abagabo babiri n'umudamu cyangwa umumama umwe. Ambasaderi Olivier Nduhungirehe ni Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga n'Ubutwererane mu Rwanda. Uyu nguyu araba tayari ku meza imbere ye urupapuro rw'amasezerano agomba gusinwa hagati y'ibi bihugu byombi. Ku rundi ruhande hari Madame cyangwa se Mama Therese Kayikwamba Wagina, Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Aya masezerano araba hagarikiwe n'umunyamabanga wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika ushinzwe ububanyi n'amahanga yitwa Marco Rubio. Araba ari we uhagarikiye aya masezerano. Ukibaza ngo amasezerano agiye gusinywa hagati ya Leta y'u Rwanda na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, aya masezerano
agahagarikirwa cyangwa se akayoborwa n'umunyamabanga wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ni ukuvuga ngo mu yandi magambo ni Leta Zunze Ubumwe za Amerika zihagarariye cyangwa se ziyoboye aya masezerano. Uribaza ngo aya masezerano ibyayo bimeze gute? Magingo aya ngaya ntago ibyaya masezerano n'ubundi birajya ahagaragara cyane yuko atari yanasinywa, ariko n'ubundi biravugwa yuko aya masezerano agamije guhagarika intambara, ndetse kandi aya masezerano ngo akaba agamije yuko muri aka karere hagaruka ubwumvikane, dore yuko hagati ya Leta y'u Rwanda na Leta ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo hamaze iminsi hari ikibazo cy'ubwumvikane butari bwiza. Aya masezerano rero bikaba bivuga ko zimwe mu ngingo zishobora kuza kuba zikubiye muri aya masezerano n'ubundi ngo harimo ingingo yo kubyura cyangwa se kuzura. Oya, ariko ntago twavuga kuzura kuko hazuka uwapfuye, ahubwo twavuga kubyutsa umubano hagati y'ibi bihugu byombi. Akaba ari amasezerano agomba gushyirwaho umukono rero kuri uyu munsi ku isaha y'isa 8 z'i Kigali mu Rwanda. Duhita tunihuta kandi kubera yuko ibi turaza kubigarukaho n'ubundi, ni munyemerere twinjire ku mirongo y'urugamba. Iyo tugeze ku mirongo y'urugamba ndabikunda cyane, ibi ndabikunda cyane. Kuva ku munsi w'ejo rero ndetse n'uyu munsi wakeye, kuva mu rukerera rwo kuri uyu munsi, ni ukuvuga ahagana isa 10 zikira saa 11, abasirikare barwana ku ruhande rwa Leta ya Kongo, ni ukuvuga FARDC, bagize gutya bamanuka ahangaha hitwa Kaziba, barangije bagaba ibitero ku birindiro by'abarwanyi b'umutwe wa M23. M23 bari baherereye ahitwa Mushenye. Bamaze kubagabaho ibitero rero, ngira ngo abadukurikiye ubwo mugendeye no kuri iyo map murimo kubibona, aha centre ya Kaziba niho harimo kubera imirwano magingo aya ngaya tuvugana. Ariko abarwanyi b'umutwe wa M23 bagabweho ibitero bari baherereye ahitwa Musheni. Hanyuma rero imirwano ikaba yatangiye mu rukerera, ariko n'ubundi abarwanyi barwana ku ruhande rwa Leta ya Kongo, iki gisirikare cya FARDC ari nacyo cyagabye ibi bitero, kikaba cyahuye n'akaga gakomeye cyane. Cyahuye n'akaga gakomeye cyane kubera yuko bagabye ibitero kuri abarwanyi b'umutwe wa M23 barangije bakoresheje bombe, bakoresheje ibifaru. Ndagira ngo nkubwire yuko bakubise umufaridese hasigaye ubundi amatwi akajegera, ngo bamukubise baramwirukankana. Magingo yangaya atuvugana bakaba bari bageze ahangaha hitwa za Bugoyi, barembera birukanka hirya. Ariko ndagira ngo nkubwire yuko abarwanyi b'umutwe wa M23 ngo batanze icyitwa isomo ahangaha Mushenyi na Kaziba, ngo batanze isomo rikomeye cyane. Ikindi kandi kivugwa muri iyi mirwano nuko ngo igisirikare kirwana ku ruhande rwa Leta ya Kongo FARDC ngo bari bazanye drone zigera muri 3 zo kurasa abarwanyi b'umutwe wa M23, ariko n'ubundi ngo izi drone bayobewe aho zirengeye. Ngo bagurukije iya mbere abarwanyi b'umutwe wa M23 bakibona kuri radari zabo bahita bayiyobya. Ngo bagurutsa iya kabiri abarwanyi b'umutwe wa M23 nayo bayibona kuri radari bahita bayirangiza. Iya kabiri yo ngo bayirashe rwose bayihindura uburere. Iya gatatu rero ngo barayigurutsa nayo kugira ngo bace agasuzuguro, nayo ngo barayitwika. Bayitwika abarwanyi barwana ku ruhande rwa Leta ya Kongo babireba, kandi bayitwika nta ni kilometero cyase nta rero ngo nta ni minota yari imaze bakiyigurutsa. Bakiyigurutsa bahise babona ibishashi bishashagirana, babona noneho ikitwa ivu nicyo kiri kubamanukira. Ibi rero ngo bikimara kuba
aba barwanyi ba FARDC ngo bahise bavuga bati ishyamba si ryeru, ngo bahise bavuga ngo ibintu birakomeye, bahita batangira kuyabangira ingata. Noneho abarwanyi barwana ku ruhande rwa M23 ngo barabavudukana my friend. Aha ngo bakuvudukana icyitwa umuFARDC, noneho ngo ibintu birakomera cyane muri utu duce twanduba, Warungu, Kashongerwe, Tubimbi, Mushenge, Kasika. Ahangaha ngo bumvishe icyitwa urusasu, urusoro rw'isasu ngo rwari rurimo ruvuga muri iki gitondo. Nagira ngo nkubwire yuko n'ubundi n'amagingo aya ngaya tuvugana biravuga yuko abarwanyi b'umutwe wa M23 n'undi bashobora kuba tayari bamaze gufata iyi Kaziba yose, kubera yuko ngo abasirikare barwana ku ruhande rwa leta ya Kongo bageze gucya barirukanka, ariko noneho ngo mu kwirukanka hagira bamwe basigara inyuma bagenda n'ubundi bakomeza kugenda barasa, ariko n'ubundi ubona yuko imbaraga ngo zabashiranye. Uku kubirukankana rero M23 ngo yabakinagije, imaze kubakinagiza bamwe birukanyira za Bugoyi, abandi birukanyira za Bushege cyase Bushege, ariko magingo yangaya n'ubundi biravuga yuko imirwano yo iracyakomeje hafi ahangaha za Bugoyi na haruguru za Musheni cyase za Musheni. Ariko ndagira ngo nkubwire yuko isasu ririmo kuvugira ahangaha ntago yoroshye, kubera yuko iyi mirwano iri kubera ahangaha ngo irimo kumvikanamo bombe zirimo gukoreshwa, imbunda ntoya n'inini zirimo gukoreshwa. Hanyuma rero ndagira ngo nkubwire yuko n'ubundi izi FARDC ngo zirimo kwirukanka, ndetse kandi ngo biravugwa yuko amakuru ari guturuka ahangaha aravuga yuko n'ubundi ngo bari baje kurwanira ahangaha cyangwa gutera ibirindiro by'abarwanyi b'umutwe wa M23 ngo ari muri ya gahunda yo kugira gute, yo gukumira yuko abarwanyi b'umutwe wa M23 bakomeza kuzamuka cyangwa se gushinga ibirindiro byabo muri ibi bice, dore ko ibi ngibi ngo byaba birimo gushyira igitutu kuri aba basirikare barwana ku ruhande rwa leta ya Kongo byuko M23 n'ubundi yaba irimo kugenda iseta cyangwa se iba tayari mu gufata uyu mujyi wa Uvira. Ngibyo rero ibyo ku mirongo y'urugamba yaramutse ahangaha Kaziba, ndetse kandi akaba ari n'imirwano yiriwe ku munsi w'ejo. Magingo ya rero ikaba ikomeje, mu gihe rero abarwanyi b'umutwe wa M23 baba bafashe Kaziba. Byaba abyerekana iki? Byaba byerekana yuko situation sécuritaire cyangwa se ibijyanye n'umutekano aha Nyangezi byaba bishyize, byaba bigiye kwiherezo kuri abarwana ku ruhande rwa leta ya Kongo, kubera yuko n'ubundi baturukaga ahangaha Kaziba bakamanuka bakaza ahaza Nyangezi bakagaba ibitero, abandi bagacangaha Warungu bakagaba ibitero ku birindiro by'abarwanyi b'umutwe wa M23. Gufata Kaziba rero byaba ari yindi nsinzi kandi nziza ku barwanyi b'umutwe wa M23, kubera ko ibi bice byose za Nyangezi za Bukavu ubwo ngubwo byaba birimo kugenda bigira umutekano 100%. Ngibyo rero uko byifashe aha ku mirongo y'urugamba. Twihuse reka twerekeze ku bijyanye n'izi ngabo za SADC zaburiwe irengero mu mujyi wa Goma. Ingabo za SADC ko ari abantu bakuru, umuntu wize igisirikare ko abana afite n'akandi kantu uko kujijuka k'ubwenge. Aba basirikare ba SADC baburiwe irengero gute mu by'ukuri? Reka rero ibingibi nabyo nze tubyinjiremo, ariko reka mbanze nsome ku mazi ho gatoya, ubundi nze ibi nabyo tubyinjiremo ku buryo burambuye. Tayari twinjirane mu mujyi wa Goma turebe iby'aba basirikare ba SADC
abasirikare ba SADC ni ukuvuga abasirikare mu ngabo z'umuryango wa SADC biganjemo abanyatanzania. Amakuru aravuga yuko baburiwe irengero muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Amakuru aravuga rero ko aba basirikare b'abanyatanzania baburiwe irengero ari ababarirwa mu ijana bari barimo barwanisha imbunda zizwi nka Sabasaba BM21 Grand. Bakaba rero ngo barwaniraga mu duce twa Kibati, Kilimanjaro n'utundi two muri teritwari ya Nyiragongo. Birakekwa ko cyangwa se biravugwa ko aba basirikare nyuma yo kubona gusubira mu mujyi wa Goma warumaze kwigarurirwa na M23 bidashoboka, ngo bahiseme kwerekeza mu mashyamba, ndetse bivugwa ko hari abari bari mu birunga. Andi makuru kandi yaravuga ko hari abasirikare 43 b'Abanyafurika y'Epfo nabo ngo baburiwe irengero. N'abasirikare benshi cyane, ubwo bose hamwe bateranyije ni 143. Biravugwa ko aba basirikare bishwe na M23, gusa bagenzi babo bakaba barabuze uwo uko bajya ngo gutoragura imirambo yabo ku mirongo y'urugamba. Abandi bakavuga yuko ngo aba basirikare baba bari mu mashyamba atandukanye. Kugeza muri Gashyantare muri uyu mwaka, igisirikare cya Afurika y'Epfo SANDF cyemezaga ko abasirikare cyatakarije mu mirwano na M23 ubwo hafatwaga Goma ari abasirikare 14 bonyine. Icyakora muri uko kwezi ubwo bamwe mu basirikare bakuru ba M23 basuraga ingabo za Afurika y'Epfo mu kigo cya Mubambiro, mu byo basabwe cyangwa se mu byo basabye uyu mutwe wa M23 ni ukuvuga abasirikare ba Afurika y'Epfo basabye ko babemerera kujya gushaka imibire ya bagenzi babo mu duce twabereyemo imirwano, ibishimangira ko uriya mubare wabo Afurika y'Epfo yatangaje ko ari bo bapfuye waba atari wo. Uyu mubare rero ngo ukaba waba ahubwo urengaho kugira ngo babe 14, bakaba ahubwo bivugwa yuko ngo baba banikuba hafi gatatu. Amakuru kandi akavuga yuko abasirikare ba SADC baburiwe irengero ari bo babereye uyu muryango wa SADC imbogamizi zo gucyura ingabo zabo kugezana n'uyu munsi. Ni mu gihe hari amakuru kandi avuga ko ibihugu bigize SADC mu kwezi gushize bashyize iherezo ku butumwa ingabo z'uyu muryango zari zirimo. Ikindi kandi ngo izi ngabo zikaba zarasabwe na M23 kuva bwangu Igoma nyuma yo kuzishinja kugira uruhare mu bitero ihuriro ry'ingabo za leta ryagabye kuri uyu mutwe ku itariki 11 Mata muri uyu mwaka wa 2025. Ikindi rero kivugwa kuri izi ngabo, biravugwa yuko nyuma yuko bamwe mu basirikare ba SADC bagiye bicwa abaguye muri uru rugamba, iki kintu ngo cyababaje cyane aba basirikare, bakabishyira mu mitwe yabo bakavuga bati byanze bikunze tuzihorera kuri M23. Kuba barisha abasirikare bacu byaratubabaje, natwe rero tuzihorera kuri M23. Ibi rero ngo bikaba ari nabyo byaba byarabaye intandaro yo kuba baragize cyangwa se yuko baravuzweho kugira uruhare muri ibi bitero byagabwaha mu mujyi wa Goma, nubwo abayobozi ba SADC ibingibi babihakanye. Ibi barabihakanye ndetse babyamaganira kure. Ibintu rero bikaba bikomeje kuba ikibazo gikomeye cyane ahangaha mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, nyuma yuko bikomeje kugenda biba gaterera nzamba ku gutaha kwa abasirikare. Nyamara kandi M23 yabasabye gutaha byihuse bakava kuri ubu butaka byihutirwa cyane. Twihuse rero ni munyemerere twerekeze ku bijyanye n'imirwano ikomeye mu mujyi wa Uvira,
akaba ari imirwano nayo yabereye aha mu mujyi wa Uvira kuri uyu munsi. Mu rukerera rwo kuri uyu munsi rero imirwano ikomeye yabaye hagati ya FARDC no kuvuga igisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo na Wazalendo aha muri uyu mujyi wa Uvira. Amakuru turuka hangaha aravuga ko kuri uyu munsi habaye imirwano ikaze hagati y'abasirikare b'ingabo zirwana ku ruhande rwa leta ya Kongo narwanye b'imitwe yitwaje intwaro izwi nka Wazalendo, akaba ngo ari imirwano yabereye ku musozi witegeye umujyi wa Uvira nkuko amakuru yemezwa na societe civile, ndetse kandi biravugwa yuko ngo FARDC na Wazalendo ndetse n'ingabo z'u Burundi bamaze igihe muri uyu mujyi wa Uvira mu rwego rwo kwirinda ko inyeshyamba zo mu mutwe wa M23 bafata uyu mujyi. Ariko igikomeye kinababaje cyane nuko abarwanya ngo ntago barimo gucana uwaka, ngo ntago barimo kumvikana rwose. Wazalendo iravuga iti FARDC mwebwe mwaratsinzwe, ibice byose twanyuzemo nimwe mwari muyoboye urugamba mwaratsinzwe, nta kintu rero mushobora kugeraho, nimuve mu nzira bari twebwe tuyobora urugamba. FARDC ku rundi ruhande nayo ikavuga iti mwebwe Wazalendo mwe muri n'abasiviliani ntago muri abasirikare, ntago mwatuyobora na urugamba. Ibyo byaba ari agasuzuguro kuzuye. Hanyuma ku rundi ruhande Wazalendo nanone ikagaba ibitero by'amagambo ku gisirikare cy'u Burundi bavuga bati mwebwe ibijyanye no kurwana ntabyo mugishoboye, mufite ubwoba, mufite gutinya, nimuve mu nzira rero n'ubundi nimushaka musubire mu gihugu cyanyu ntacyo muri kudufasha. Abasirikare b'Abarundi ariko nabo bakavuga bati ko hasinywe ibiganiro bijyanye n'agahenge, mwaretse tukabanza tukareba ikiva muri ibi biganiro akaba ari bwo dukomeza urugamba. Ku rundi ruhande FARDC nayo ikavuga iti twebwe leta yacu yasinye amasezerano y'agahenge, none mwebwe Wazalendo murabyitereramo mute, murazana imirwano gute? Wazalendo nayo ku rundi ruhande ikavuga iti n'ubundi abasinye amasezerano ni leta ya Kongo, mwebwe rero mwigire ku ruhande mutureke tujye kwirwanira naye 23, mwebwe mwasinye amasezerano ariko twebwe ayo masezerano nta tureba, ni mutureke tujye kwirwanira. FARDC nabo bakavuga bati ntago mujya gutera abarwanyi b'umutwe wa M23 kandi twebwe turi abasirikare tugomba kurinda ubusugire bw'igihugu, byaba ari ikibazo gikomeye cyane muduteje, M23 ikahita iza ikaturasa twese. Ngaho rero aho imirwano y'uyu munsi hagati ya Wazalendo na FARDC yaturutse, ntago barimo kumvikana. Bamwe baravuga bati twubahiriza agahenge, abandi bati agahenge ibyo birabareba hagati yanyu na M23. Hanyuma rero ubundi isasu rihera ko rivuza ubuhuha. Ni mirwano rero bivuga yuko yatangiye mu rukerera ndetse ngo yatangiye ku munsi w'ejo ku wa kane. Hanyuma rero n'ubu ngo bikaba bivuga yuko ngo igikomeje, dore ko n'ubundi ngo batarimo kumvikana. Kutumvikana kwabo rero ngo bikaba bikomeje gutuma n'ubundi ariho iyi mirwano ituruka. Amakuru kandi avuga ko impande zombi ngo zirimo no gusubiranamo mu bice bya Nyangezi, ibyatumye ngo Wazalendo ziva ku mirongo y'urugamba nyuma yo gukubitwa na FARDC. Ibingibi rero bikaba binakomeje kuba intsinzi ku barwanyi b'umutwe wa M23. Ibi bikomeje kuba byiza cyane ku barwanyi b'umutwe wa M23 kuko baravuga bati uko musubiranamo nizo mbaraga zacu, uko musubiranamo niko turimo tubishimaho, kandi uko musubiranamo munarwana niko amaherezo biraza kudufasha natwe kuba twadivansinga tukaba twakwigira imbere. Ngibyo rero ibyo twagarukaho kuri aya masaha, n'ubundi amakuru yo aba ahari ari menshi, ariko byanze bikunze izi updates ntago twazirenza ingohi hano ku Ibendera TV.
ariko mbizeze ko n'ubundi mu kanya turaza kugaruka n'andi makuru harabagezweho. Birumvikana amakuru yo kuri uyu munsi ni menshi yarumbutse. Icyo nagusaba nukuba kwibendera TV, icyo nagusaba kandi nuguterekaho like yawe, hanyuma kandi butari waterekaho subscribe yawe, uyu ni wo mwanya wawe. Hanyuma mu gihe uterekaho subscribe wibuke no gukora kuri ako kantu kameze nk'inzogera, ni signe dora notification. Narabasobanuriye ko iyo aka kantu gakozeho amakuru agera kwibendera TV ugahita uyabona, duhita twe tuyakoherereza utiriwe ujya mu byo gushakisha. Ikindi kandi ubwo udufashe gusangiza izi nkuru inshuti zawe kugira ngo amakuru agere kuri bose kandi mu gihe cyihuse cyane. Amakuru nayihuse kandi akagera kubo agenewe mu gihe nyacyo. Reka mbashimire cyane rero, yari umukada mu by'iyi mirongo y'urugamba. Imana ikomeze kubarinda mwese.